Musiɓɓe yiɓɓe jentiiɓe kumpital, men salmini on, men jarni on, onon e ɓeynguureeji mon nokku kala ka hikkorɗon hiɗon jentoo men. Meɗen weltani on, weltori on ko suɓiɗon kumpital fii humpitagol. Wano no woowiri non ko fewndo saa'i ɗoo, tindeten men watta e sookeeje mon kumpite ɗe men suɓi, men sii, men seɗi, men senndindiri e nder ñallal ngal. Hannde non ko tenen 13 lewru juin 2022, wano no woowiri non hen fuɗɗoray hunorɗe ɗen. Ko adii adii kon he yewtay fii koy jaaloy koy gouvernement leydi Lagine ndi woni waɗugol e maanaa yahugol ka régionji heddiiɗi, annda ko honno muraaɗi ɗi woni yaarugol ton. Ɓawto non ko ɓe goɗɗi saare Labe nden hella yontere, woni ko ɓe hammani hella Kindiya e nde aseweere yewtunde ɗoo. Men wattay ɗum e sookeeje mon ka kumpital. Sen iwri ɗon haray ko ɓadiiɓe yimɓe 20 woni ko laje mum huuɓi battane accident ka nder leydi Lagine ɗoo. Ko honno ɗum non kadi woniri? Men weeɓitanay on ɗum ka kumpital ɗoo. Sen feƴƴi ɗon ɗum e wonde hino toŋa hollugol mettu ɓerndeeji mum ɗin. FNDC on, nde mojobere wonnoonde daragol dankaranno fiyota sariya mawɗo leydi men ndi wayle, woni ko weeɓiti ñalaande nde ɓe yaltata ɓe holla mettu ɓernde maɓɓe fii no muraaɗi ɗi woni yaade non ka leydi Lagine ɗoo. Ɗum kadi hon faltoto ɗum ka kumpital ɗoo. Jamaa jentiiɓe men, ko hunorɗe ɗen ni hen tinda e jooni, firten, fensiten. Kumpital. Jamaa jentiiɓe kumpital newnanee lan, mi salminti non e innde kippu kumpital on fow hen hunori hen adoray ko fewti koy jaaloy koy gouvernement leydi Lagine ndi woni waɗugol ka ca'e heddiiɗe. E nder non ko ɓe koɗi yontere saare Labe nden, wonno ko Premier Ministre on waɗi conférence de presse, o maanaa o tintidi e winndawol ay fii sifagol ko honno muraaɗi ɗin feƴƴiri e nder ko ɓe woni waɗde jaaloy maɓɓe koy. E nder ɗum, Mohamed Beavogui wonno ko holli ɓawto ɓe iwrugol Zérékoré, wonno ko ɓe koɗi région Kankan on, si ɓe hewti hella Fuuta. Woni non ko holli haray taskande nden ko wootere, nokkeeli ɗi ɓe yehi ɗin fow, haray ko ɓuri e jaalaade kon ko caɗunal laawi ɗin haa hewti e ndiyan e kuuran on. E nokkeeli buy kadi, haray cuuɗi laamu ngun e maanaa cuuɗi ka gollanayɓe laamu ngun daaki ɗon, ɗin cuuɗi ɗon haray hino mari mbaandi añiniindi fota fota. Ka o jokkiti non yewtere makko nde, wonno kadi ko o holli ka ɓe koɗi ton fow, woni ko jamaaji ɗin holli ɓe anndeeji mun ɗin e faaleeji mun ɗin. Woni ko o fodi haray ɗoo nokkuure kala wonay ko heɓi jaabawol ngol hanndi e mun ngol. E jural gootol ngol non kadi, ɓawto ministre on waɗde on conférence de presse makko, wonno ko winnda wowla en, okka mbuuɗi yahay ɗum million guluuji 20 faw ɗum million 5. E nder non on million 20 ɗon, ko winndawolaaɓe 25 wonnoo ko senndanaa ɗin. E nder ɗum, winndawolaajo kala ko guluuji 250 mbuuɗi Lagine henndi. E yimɓe tato gono ton, ɓen ɗon ko mbuuɗi guluuji 500 woni ko ɓe jonna. Haray non, e nder mbuuɗi ɗin fow ko wattanaa yila kon, no haani heddagol million 17. Fewndo ka sama fewndi ɗoo, winnda wowla en ka tufunde Karamoko Alfa mo Labe hino lannditi ko honno fii ɗum ɗon woniri, ka tawata hiɓe tooñiri murtingol ɗin mbuuɗi ɗon, cellule de communication Premier Ministre on. Kumpital. Sen iwri ɗon hewtiroyen hella Télé Meleto ka ɓe jokkiti jaalo e maɓɓe koy, ɗum ko gouvernement leydi Lagine ndin. Ministre kippuɗo fii kuuranji ɗin haa hewti e ndiyan ɗan, Abe Silla, wonno ko hewtiri ka nokkuure ton e nde aseweere 11 lewru juin 2022. E nder ɗum ko maire commune urbaine o, Yunusa Diallo woni ko jaɓɓii mo. E nder ɗum, ministre Abe Silla kañum kadi wonno ko waɗi yewtereeji. Nder ɗum kadi wonno ko o taski satteendeeji ko yimɓe ɓe wondi e mun kon ko fewti heɓugol ndiyan on e kuuran on. Ado o fodude ɗoo wonay ko o waɗi pehe ɗen fow fii yo Télémélé waɗane moteur wi njanɗu ngi hara ɓe waaway heɓugol kuuran on ko tabiti. E lowre wootere nden, ministre kippuɗo kadi fii hiwaare nden, ɗum ko Basira Diallo, kan kadi wonno ko hewtiri hella Télémélé ton, ka o tindi e tedda paɗen e jamaaji ɗin. Wonno ko o holli haray ko hewtini ɓe ka nokkuure ton, ko yewtudugol e jamaaji ɗin, annda ko honno golleeji ɗin yaarde, e ko satteendeeji honɗum woni ko jamaaji ɗin woni hawrude e mum haa hewti e calɗi salndu ndu o halfinaa ɗum. E nder non yewtere makko nden, Général Basira Diallo wonno taw ko yarlini jamaaji Lagine ɗin fow e innde gouvernement leydi ndin ko fewti fii oo accident waɗuɗo ka tawata ko yimɓe jeyaaɓe ka saare Telemele ɗon woni ko ɓuri faatagol e nder on accident ɗon. Ka o jokkitino yewtere makko nden, wonno ko o hoɗɗani tedda paɗe en taabal, o holli ɓe o toŋa o hirsuɗo yo tedda paɗeejo jaɓu buuɗi e juuɗe citoyenjo e hoore no haanira. Kumpital. Wano no hollirɗen non ka hunorɗe, ko yimɓe ɗuuɗuɓe woni ko laje mum huuɓi battane accident ka leydi Lagine ɗo, ɓaytima e wii kumpite ɗen ko ɓadii 20 dow woni ko laje mum huuɓi e nder balɗe tati. En fuɗɗoray non hella Telemele ka tata ko e asewe on 11 lewru juin 2022 woni ko o accident waɗi e ngol laawol Telemele Dubreka. E nder ɗum wonno ko yimɓe 13 laje mum huuɓi ɗon e yimɓe ɗuuɗuɓe kadi woni ko barmi. E nder non ɓe yimɓe feƴƴinɓe ɗon hino tawra almaamiiɓe Telemele wi'eteeɓe El Hadj Ceerno Suleymaan Ba, noddirteeɓe El Hadj Ceerno, ɓen no tawa e ɓe laje mum huuɓi e nder on accident ɗon. Kumpital. Si en iwrii ɗon, hewtiroyen hella Kankan to yewten fayntin ko fewti fii accidentji ɗin. Ton ko yimɓe njowo woni ko laje mum huuɓi e njeenayo barmi battane accident waɗɗo e nde tenere ɗo tigi 13 lewru juin 2022. E wii non kumpite ɗen, ko bimbi subaka woni ko o accident ɗo waɗi ka wiyetee ɗon Neere Koro district tawaaɗo ka sous-préfecture Balandugu, nokkuure nde kilomeeterji 37 woni hakkunde mum e saare Kankan nden. E wii non kumpite ɗen ko kamiyowal rondinongal yimɓe e marsandiisiiji iwrungal Beyla, wonnongal yaarde Manjana, woni ko seli laawol ngol ado ngal waylitaade. Ɓay non ko ko fewti fii accidentji ɗin faynti wonɗen yewtude fii mun, hen hewtiroye hella Boketo. Ton kadi woni ko accident huuɓinɗo yimɓe 11 woni ko waɗi hella ka wiyetee Kola Buy ɗon, ɗun kadi ko e nde tenere ɗo tigi. E wii non seedeejo sifii ɗo wonno ko holli e ɗi konnguɗi ɗo. O accident ko waɗi ko yeeso ka galle an hari miɗo jooɗii fewndo ndun muraadu ɗo waɗata ko goɗɗum woni ko yani e otowal goo. Ko chauffeurjo on non daroto fii ɗaɓɓitugol kon ko yanani mo ɗon ko ɗon otowal tawrangal e o cortège ministre kippuɗo fii hiwaare nden, ɗun ko Basir Diallo. Woni ko hewti fuɗɗi selugol ngal ɗon ko ɗo woni ko o lappi otowal goo iwrungal Kamsar wonnoo ngal yaarde hella Sangareeji. Ko ɗen otooje ɗo woni ko bonkindiri. Fewndo ka san fewndii ɗo woni dow ko fureeji 11 konta ka sonnaaɓe nayo tawa e fayɓe ɗiɗo. Min tigi miɗo tawra e waɗugol fureeji ɗin ka nder oto fii naɓugol ɓe ka labtaare. Ko ɗum woni ko sifii o seedeejo tawdaaɗo ka fewndo o accident watta ɗo. En anndintinay non o cortège ministre kippuɗo fii hiwaare nden tawdaaɗo e waɗugol o accident ɗo hari ko hella Kamsar ɓe wonno e yaarde fii waɗugol koy jaalo e maɓɓe ko wiyetee immersion gouvernementale, tata hiɓe wondi e premier ministre on. Kumpital. Ɓay non ko fii mujujaaji ɗi wonɗe yewtude fii mun, hen yahay hella ka préfecture Mali, ton ko sonnaajo jombaaɗo seeda marɗo fayɓe njowo woni ko maayi ka njaatigi makko. Ndun non muraadu kadi ko e nder o jemma juma 10 lewru juin 2022 ka wiyata e ɗun Hidayatu sous-préfecture tawaaɗo ka préfecture Mali. O non fure o sonnaajo wi'eteeɗo Kajjatu Jallo ko yi'aa ko e nder chambre njaatigiijo makko gorko mo o wondi e mu'un. Iwren ɗon hewtiroyen hella Manjana to, ton ko faɲɲitere woni ko huuɓini laje yimɓe ɗiɗo. Waɗi kadi bonondaaji ɗuuɗuɗi ka wi'etee ɗon Jalakoro. Ndu non muraadu ko waɗi ko e asewe on 11 lewru juin 2022. E wii non kumpite ɗen nde faɲɲitere ɗo wonno kadi ko nde sunni cuuɗi kadi ka nokkuure ɗon. E wii non Sara Madi Magasuba, tawdaaɗo e ɓaɗondirɗo e ɓee sonnaaɓe ɗiɗo feƴƴinɓe ɗo, ɓay o tindaama e mun, wonno ko sifi e ɗi konnguɗi ɗo, ko e nder o jemma juma no wewtude e asewe, woni ko ndiyan tiiɗuɗan wonduɗan e doole waɗi e nder ɗun, wonno ko ɗan waɗi bononda ɗuuɗuɗo, ɓayti ma hay laje yimɓe woni ko huuɓi ka hoɗo an non ka wiyetee ɗon Bolo Fani. Nde faɲɲitere woni ko nde wari ɓeyngu ɓiɗɗo an on, ɗun ko o wiyeteeɗo Hajja Kante, ko ɓeyngu ɓiɗɗo an wiyeteeɗo Ansuma non woni ko feƴƴini ɗun. Ka woɗɗaa ɗon seeɗa non kadi, hoɗo goo ɗon kadi wi'eteengo Dalamani ngon, wonno kadi ko lajal goɗɗo huuɓi ɗon. Nden non faɲɲitere wootere ɗon kadi wonno ko sunni suudu e sunni kadi motooru e sunni kadi toolje ɗuuɗuɗe haa hewti e saakuuji maaro. Haa non e nde aseweere hari ngee yiite nge faɲɲitere nden huɓɓini, hari ngen ɗaanaaki. Ko ɗun woni ko sifii oo wi'eteeɗo Magasuba. Kumpital. Iwren ɗon hewtiroyen hella Dibreka to, ton ko jannoowo lekkol woni ko tooɲiraa doolugol jiwun markun duuɓi 12. Ɗun non muraadu ko waɗi ko ka quartier Bondabon, ka préfecture Dibreka. On non tooɲiraaɗo ɗun no wi'ee Mohamed Souma, jannoowo lekkol, ɗun ko o darsu Faransi woni ko o jannata. On non kadi ko jombuɗo marɗo fayɓe nayo. Kanko woni ko tooɲiraa doolugol kun jiwun ɗoo. Fewndo kun jiwun yehi yottingol nulal ka makko. E non ɓe lanndaama, ɗun ko yumma kun jiwun, wonno ko ɓe sifi e ɗii konguɗi ɗoo. Ko hella e midi o woni ko mi ari mi tawi mo ka magasin ka o yeeyata ɗon fii yottingol nulal ngal yumma an nuli lan. Ɓay non mi hewtii, wonno ko o inni lan yo men yaadu ka maɓɓe, o jonna lan ɗon goɗɗun ko mi haani jonnugol yumma an. Ko ka men hewti ka suudu, o naadi lan ka chambre makko, o fermi. Ɓay mi sooƴii, wonno ko o inni si mi sooƴii ɗon, wonay ko o huuɓini lajal an ngal. Ko on saa'i woni ko mi deƴƴini, o waɗi haaju makko on. Anndintinay non fewndo ka saa'i on fewndii ɗoo, oo tuumiraaɗo doolugol ɗoo heɲɲaama e jogee himo e juuɗe gendarmerie on hella Dibreka. Kumpital. Jamaa jentiiɓe kumpital, he yewtay fii muraaɗi politik nde mojobere UFDG nde Cellou Dalein Diallo ardii, woni ko sakidi ndu salndu CNRD. Ɓe holli ɗoo haray ɓe yaafantaako CNRD on si tawii ɓe ɗaɓɓitaama. Ɓayti ma lamɓe goo hino jaggugol ɓe, hino bagaade ɓe. Ɓe sifii e ɗii konguɗi ɗoo, men sakindike on ɗoo, ɗun ko ko fewti fii préfetɓe mon ɓen haa hewti e sous-préfetɓe mon ɓen. Hay gooto men jaɓantaa ɗaɓɓitugol men. Kala ma ɗaɓɓituɗo men wonay ɗoo, menen kadi ko men darti. On tigi taway men ɗoo ka laawol makko. Men waɗay piiji ɗin fow fii teddingol sariyaaji ɗin. Kono kala ma waɗɗo men ko haanaa, menen kadi wonay ko men yilti mo cewɗi wano no sooduɗo yiltirtee cewɗi. Ɓe holli wano préfet Gaawal on, o haanaano haɗugol ɓe waɗugol mottondiral maɓɓe ngal ka siège parti maɓɓe on hella Gaawal ton. Ɓayti ma e wi'i maɓɓe haray daaka parti ko huunde teddunde non. Ɓe holli non Colonel Mamadi Doumbouya wonno ko holli ɓe wattata ellaaji ɗi adinooɓe hewtude ɓen, e maana adinooɓe ardagol laamu ngun waɗi ɓen, wano ko ɓe haɗano hewtiroygol hella Kankan e ɗii kampaaɲiiji yawtuɗi, ɗun ko mojobere UFDG nden. Kono ko wano ko feƴƴi Gaawal kon ka saa'iiji yawtuɗi ɗoo, ɗun non haray hino nanndita e ko feƴƴi kon. En anndintinay non ɗun ko ko Cellou Baldé Ablaye Ba wonnoo ko hewtiri ton fii waɗugol mottondiral e maanaa yiidugol ɗoo e yiɗuɓe haa hewti e tammbiiɓe parti maɓɓe on. Wonno non ko groupe sukaaɓe haɗi ɓe waɗugol mottondiral maɓɓe ngal e préfet nokkuure nden kadi inni wota ɓe waɗu tintiral ngal ɓe haani waɗugol ngal ɗon. Haray non woni ko ɓe fodi si tawii ɗun ɗoo wattii maa ɗun ɗoo, si tawii ɗun ɗoo jokkiti ɓe, kamɓe kadi ɓe accataa. Kala ma eɓɓuɗo haɗay ɓe waɗugol golleeji maɓɓe ɗin, on ɗon taway ɓe ka tournant. Ko ɗun woni ko holli Kalemudu Yansane. Kumpital. Sen iwrii ɗon wano no hollirɗen non ka hunorɗe, ɗun e wonde hino toŋaa nde mojobere FNDC woni ko holli ɓe yaltay, ɓe holla mettu ɓernde maɓɓe nde alkamisaare 23 lewru juin wonde e arde ɗoo. Haray non ɓe hollitii ɗun jamaaji ɗin fow ko marche pacifique woni ɓe waɗde. Ko fii non ko wi'etee kon ordre constitutionnel e maanaa laamu ngu yimɓe ɓen fow jaɓi fottani e mun yo artu ka leydi men ɗoo. E nder non, on mettu ɓernde mo ɓe faalaa hollugol ɗon, ɓe holli haray ko seppugol, wanaa piyugol, wanaa yennugol, wanaa bonnugol hay e huunde. Ko laawi non honɗi ɓe woni e rewgol e mun fii hollugol on mettu ɓernde maɓɓe ɗon. FNDC o woni ko holli haray mottondirgol ngol ko ka rond-point Tannerie, fii yo ɓe yaaru ka Esplanade du Palais du Peuple. E nokkeeli non ɗi ɓe taƴitata ɗin, ɓe holli ko Yimbaya, Aéroport, Besiya, Konde, Bunyi, Bonfi, Carrière, Kenien, Madina, Donka, Musodugu, haa ɓe hewta ka Esplanade Palais du Peuple. Mojobere FNDC nden woni ko holli ɗoo haray ɓe laatinay waɗugol on mettu ɓernde maɓɓe ɗoo, hollugol ɓe tawtaano piiji ɗi woni yaarde ka leydi Lagine ɗon. E wi'i maɓɓe neeɓii ko tawi kon piiji ɗin alaa e yaarde no haaniri non e maanaa ko wi'etee ordre constitutionnel kon yo artu ka leydi Lagine ɗo. Kumpital. Jamaa jentiiɓe Kumpital, ko nii waɗuɗen dartorde kumpite men ɗen e ndee teneere 13 lewru juin 2022. Mi weltanike on onon e ɓeynguureeji mon nokku kala ka hikkonoɗon hiɗon jentoo men. Si tawii ko ɗum muuyi o muuyi, haray yiididoy ka sa'i jaleeɗi, kono ɗo e ɗum eɗen yelani on jam e kisiyee.